Lai thangnai 19 October TTADC ni 44 sub-zonal o BJP Jonojati Morcha ni bwkhaktwi deputation rilaimani kaisa tang bwtang nalaimani BJP Jonojati Morcha. Amtwi khe o salo borok deputation rilaimani 44 dal bidal hasteni sub-zonal rogo. Amtwi khe sub-zonal rogo deputation rina thangwino o salono Ompi amchaio deputation rilaina thanglai thani BJP Jonojati Morcha ni bisingtwi eba borokni khoroksa adong bubagrani sakao khuk hamya khuk sitra khlaimanno twiwi jolijak laiwi kha khamjak laiwi tini kaisa kha dungmani lahar himbotok himlaikha tini. Cha salo Ambasani bisingo khopjak Bagmara hati lamprao tini 47 Ambasa Tipra Motha Block Committee ni luajimung bai kaisa kha dukmani lahar himbotok himlaikha Tipra Motha. Oboni logi logi husiar khlai rijakha, amtwi khe hoda dopha rokni sakao khuk sitra, kok sitra, khorang tisanai tei khuk sitra amtwi khe sawi tongnai rokno husiar khlai rikha tini Tolai Zonal ni Chairman Premlal Molsom. Chini takhuk media no kha kaham tei chibai yapharo. Wngkha chwng tini Ambasa Tipra Motha Block Committee, YTF TWF bai tini Ambasa 47 Ambasa constituency bisingo chini Bagmara party office o chwng protest rally khaina nai tongo. Karon joto media takhuk tei bukhuk song sai mano ba sara Tripura ni borok rok sai mano je thangnai 19 tarik October 2022 adino Tipra Motha chwng 68 ta block no chwng deputation rilaikha je village committee nirbachon wngya wngmani bagwi. Aboni ekoi dinono adinono BJP Jonojati Morcha rokbo 44 ta sub-zonal o rokbo deputation rikha. Hinkhe kongkha omono je chini Tipra Motha rok block o deputation rimani yagulo borok phirok phuro lama o achomsa Ompi bazar o BJP bike bahini gunda bodmas rok chini Tipra Motha ni saka o akromon khaikha. Abono twi belai kheno chwng selengo, chwng Ambasa Block Committee, TWF, YTF achugwi tongwi maliya. Aboni bagwi o khorang no tisani bagwi chwng choba nongkhorjak. Tai adinono, sate sate adinono chwng jeni khasuksa Sri Sri Maharaja Pradyut Kishore Debbarma no bo borok khuk hamya sitra khai je slogan rimani, abo belai kheno chwng ninda janogo tai tikkar janogo. Karon abo hai slogan chini Tripura rajyo o khobo khwnaya kho, tai prai chini boyos rok tabuk keu 42, keu 43, keu 45 bosor wngkha, ba oro baksa 60 bosor bo tongo. Aswk rajnitik Tripura hao je wngmani a slogan chwng khwnaya kho, abo belai kheno chwng seleng kha je Maharaja thwikha porjonto saliya borok. Bumung khuwi se Pradyut Kishore thwikha, thwikha hinwi je slogan rimani, abono belai kheno chwng ninda janogo tai tikkar janogo. Abo hai o ha saka o slogan rinai kwrwi. Phiyaba chwng nukha je BJP IPFT sorkar phaimani yagulo je Jonojati Morcha ba Jonojati juta moja rok aborok slogan khnakha chwng. Imang hai wngthangkha chwng sara Tripura ni borok rok je Pradyut Kishore thwikha, thwikha hinwi je slogan rimani, abo boddo marinai. Tei o je slogan rinai, abo immediately, recently, dakti dakti khoma sannani wngthung, map sannani wngthung, jate abo hai o hamya slogan jate wngya twi. Aboni bagwi chwng tini Ambasa, YTF, TWF, Tipra Motha jotono Bagmara party office, chini Tipra Motha office hoite chwng rally khainai, khaimani pore chini pandano mwthaknai. Abono husiar wngnani bagwi chwng tini o rally ni madhyome chwng message rohornai, je kunu party khaimano, hai phano ekta party ni protocol no maintains khaiwi slogan rinani wngthun, tei je belai akarmani je BJP Jonojati Morcha netritwe jara tongnai rokno bo chwng kok kwcharnani muchungo, abo hai Tiprasa bai Tiprasa jate nanglaiya twi, jar nijar je rajnitik hamjakmani twi khlai peacefully chwng o hao tongnani bagwi chwng borokno koi horo. Hambai. Tei omoni logi logi o salono YTF ni siklarokni sakao chopropjakmani tei bubagrano amtwi khe khuk sitra khuk hamya khlaimano twiwi kha khammani tei selengmani kok saka tei phunukha YTF Central Committee ni Secretary Surojit Mok. 47 Ambassa কনস্টিটিউয়েন্সির অন্তর্গত বাগমারা পার্টি অফিসে এবং বাগমারা চৌমুহনীতে বাজারে আমরা তিপ্রা মথা, TWF and YTF একত্রিতভাবে আমরা এর প্রতিবাদ আমরা মিছিল সংগঠিত করেছি। আপনারা সকলেই জানেন, সোশ্যাল মিডিয়াতে খবরে আপনারা এই খবর পেয়েছেন যে গত 19 তারিখ সারা রাজ্যে আমরা তিপ্রা মথা যে 68 ব্লকে ডেপুটেশন দেওয়া হয়, আমাদের যে দাবি যে ভিসি ইলেকশন সংগঠিত করার জন্য খুব তাড়াতাড়ি, সেই উপলক্ষে যখন ডেপুটেশন দেওয়ার ফেরার পথে কিছু হিন্দু বাহিনী, সরি, কিছু বিজেপি হারমাদ বাহিনী, হেলমেট বাহিনী, তারা আমাদের তিপ্রা মথার ওয়ারিয়রদের উপর অতর্কিত আক্রমণ করে, যার দরুন অনেকজন আহত হয় এবং অনেক গাড়ি গুড়ি ভাঙচুর হয়। তার প্রতিবাদে আমরা আজকে এই প্রতিবাদ মিছিল সংগঠিত করেছি। পাশাপাশি সবচেয়ে খুবই দুঃখজনক ব্যাপার যে মহারাজা আমাদের 19 দফার জন্য, আমাদের এক্সিস্টেন্সের জন্য লড়াই করছে, সেই মহারাজার নামে অসভ্য যে স্লোগান বিজেপি হারমাদ বাহিনী ইউজ করেছে, তার প্রতিবাদেও আমরা আজকে এখানে একটা প্রতিবাদ মিছিল সংগঠিত করেছি, যার মাধ্যমে আমরা দাবি জানাচ্ছি, যারাই এই কাজে, এই জঘন্যতম কাজে, নিচু এক রাজনীতি নামে যে কাজ করছে, তার প্রতিবাদে আমরা সংগঠিত করেছি, যাতে তারা নিজেকে সঠিকভাবে পথে চলার জন্য তৈরি করুক এবং মহারাজার নামে যারা এরকম, যেই বা এরকম করেছে, যেই বা অসভ্য, যেই বা সমাজ বিরোধী স্লোগান দিয়েছে, জনবঞ্চিত স্লোগান দিয়েছে, তার ক্ষমা চাওয়ার জন্য আমরা দাবি জানাচ্ছি। এবং যারা আমার তিপ্রা মথা ওয়ারিয়রদের উপর আক্রমণ করেছে অতর্কিতভাবে, তারা যাতে অতি সত্বর তাদেরকে গ্রেপ্তার করা হোক, আমরা রাজ্য সরকারের কাছে আমরা দাবি জানাচ্ছি। Tini o kha dukmani lahar himbotogo phai manjak phaibaikha Ambassa sub-zonal ni chairman Kusarai Reang akonsongno khobwi TWF Dhalai Hangkor Committee ni achuk phangjuk Basubi Koloi akonsongno twiwi TWF ni Central Committee ni khoroksa Biswapati Debbarma akonsongno twiwi district ni Vice President Shanti Debbarma akonsong.